Esperanto ducent dudek naŭ. Esperanto ducent dudek naŭ. Hieraŭ survoje al reveni hejmen, mia planita Shinkansen trajno malpliiĝis pli ol 60 minutoj, ĉar iu akcidento okazis. La Shinkansen trajno haltis inter sin Yokohama kaj Odawara. Pro tio en tia okazo nuntempe fervojistoj ŝtopas la tutan trajnon inter definita distanco hieraŭ inter Tokio kaj Okayama. Eble pli bone estas haltigi ĉiujn servojn de trajno. Do pri unu horo mi estas iom parolon en tiu malgranda kunveno. Tio estas pri mia historio de mia vivo. Kaj mi iom planis, kaj mi estis tute preta, kaj hasteme mi dungis taksion de mia lernejo al la stacidomo Okayama. Kaj laŭ la plano la trajno envenis kaj poste anonco. Dank' al la akcidento inter Yokohama kaj Odawara, la trajno ne povas movi sin. Pro tio pro ne definita tempo procurastos la tutan trainoin. Como ve, kai mi telefonis al mia edzino kai deklaris la situacio. Sed certe Dio ekzistas. Post un horo la trajno, mia celata trajno startis moviĝi, kaj mi post la dum horon ol la definita tempo mi movis fari mian parolado. Mi estis contenta kaj eble ĉeestantoj preskaŭ ĉiuj estis contenta. Do certe Dio ekzistas. Hurraa!